vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Iwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka jovenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen.
Alright mga tugang, balik po kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. Ngayon pong aldaw ning Lunes na naman. Sige po. Sa mga gusto tabi paabot kan sa inyo mga kagustuhan, ngunyan na paghapon na ini, pwede po kamo mag-upod sa 0927-398-0955. Or pwede po dito ako sabayan kan sa tuyang pag-urulay-ulay ngunyan na pagkahapon. May maray na hapon sa imo dyan tabi kay Keith David. O Keith David. Good afternoon tabi sa imo. Asin sa gabos na nakaantabay sa satuya ngunyan na pagkahapon. Nakabalik naan sa tong internet. Ayan. Sige. Salamat tabi. Salamat tabi Jerome sa imong agarang aksyon. sa imong agarang aksyon, Jerome. Alright? So, sige po mga tugang. Sa mga magurang, kita po mag-urulay-ulay nyo niya na pagkahapon. May kinaraman po sa parenting or pagpapadakula kan sa tuya na mga kaakian. Ano pong klaseng pagpapadakula igwa kamo bilang sarong magurang? Kamo daw po sa pigapod na Jurassic parenting, yun daw po ang sa itong pigigibo. Jurassic parents. Garo makatakot ton pagdangog-dangogo na ni. Ane? Jurassic parenting. Naramdaman ko lugod sa Jurassic World, puro baga dinosaur, baga mga takong Jurassic parenting ang pigapod mo. May terminolohiya po kaya na no. Hinipigapod na Jurassic parenting. Ini so mga parents ta kan panahon. Ano po ang sa indong mga eksperyensya sa indong mga magurang? Katong panahon, dakulon po or usong-uso inipigapod na Jurassic parenting. Imagine nyo, nasa natabi nito sa Jurassic World. Pag sinabi pong Jurassic parenting, ini so pagpapadakula tabi kan magurang na daika pwede magsuway. Pag sinabing alas 6, naiistorya kan sa tuya ng mga magurang. Kay ito ngaya, dahil ngayon pwedeng pigigibunin tungon yan. Tabakano, sabi kan, dila sana ngayon nindo ang daing labod. Kung sabihon, ang pagsweto ka to more on physical. Papaano't nagsusweto so mga magurang kayo ito. Sisay po sa indo so napaluhod sa asin. Sisay po sa Indoso na paluhod sa monggo. Sisay sa Indoso na badulan kan tumagiktik. Until now, yan po supig sasabing Jurassic. Maray na pagkahapon tabi kay Madam Susan Manlangit Flores. Good afternoon. Kay itong panahon, madala ka sa tingin kan sa tuya ng mga magurang. Pag hiniling ka, naday ka na dala sa iling, paghalik kan bisita, kung may bisita, garo katig paapod sa bahay ni kuya. Ade, may interview. Dahil nga sa nagkasala ka, ikapang mako akan bagay na ibabadol sa imo. Ade, kuan mo nga duman sa tumagiktik, supaha, suistik, taiyan ngayaan, idadapi ko sa lubot mo. Dumapa ka ngaya duman sa may bangko. Day kang magiginibo. Sabi man kan mga modern parents ngunyan, abo ko na kaya maranasan ito sa mga aki ko. Ta very hard, makulog.
In fact, kay ito, dakulon kay mga nagrelayas kan panahon. Dahil nagka-uyon kan magurang, naglayas pasiring sa ibang lugar, sapalaran sa Metro Manila. So iba nag-uli, nagbalik, taday kaya, so iba dumana na permi. Sabi kan mga modern parents ko niyan, day naman ngayon ito angkop sa panahon ngunyan. Most especially day na pwede kita magbadol sa sato ng mga kaakian taigwa na po ning anti-palo bill, which is iyo po yan so satuya na napag-urulay-ulayan ka mga nakaaging panahon kan mainit-init patabi ining mapasar na anti-palo bill na never ever na magbadol sa mga aki. Unlike ito talagang pamilyar ka sa tumagiktik, sa paha, sa hanger, sa mga social hanger. So, bala. Diba? Gihoy. Samod. Halos gabos na mga panlinig dyan na badol na ngaya sa kuya-kuya eh. But now, dahil na po, no? Ang sarap sa mga good thing about Jurassic parenting is nakapag-create sin daning tawong strong. Nakapag-create sin daning tawong matagas, matinios. Kaya pag-abot yung panahon na nagsolo na sa nasinda sa buhay, very capable. Kaya sa mga bagay na nag-aabot sa indang buhay, mga sabi nga sa Tagalog, mga pagsubok sa buhay, kikaya ninda dahil uminagisinda sa siring na sitwasyon. So ngunyan, moderno na kadaklan, no? Even ang parenting style nagiging moderno. Paano nakita ngunyan magsweto? We have to be very careful sa mga magurang kung paano ta suswituhon sa mga kaakian. So, napagulayan may kaso hapon, mga tugang, kasi sa mga questions duman sa forum is ano ang approach mo sa pagdidisiplina sa mga aki nindo? Ano ang approach? Sa paanong paagi mo pagdidisiplinaan sa imong aki? Paano ka madisiplina? Kasi sa mga aki, usually, disiplina ang kaipuhan. Paano mga nguyan, kuya, ididisiplina ho ng aki na pag binadulan mo, ikaw na sumay kaso? Di ba? Sa mga nini, sa mga nunoy, maswertihon, ano? Mga masuswertihon, dahil nakatana kibadol. Pero paano mo didisiplina ho ng aki kung dahil mo pwedeng badulan? Yan ang question. That is a very big question, tabi, no? Paano mo didisiplina na sa imong akos kung di mo pwede badulan? So nagluwas duman sa urulay-ulay mi kasuhapon. Excuse me po. Kita suma-adjust. Kita suma-adjust. So bilang sarong parent palan po mga tugang, kita dapat mag-adjust on how we are going to discipline our children. Dai naman po epektibo sukang inot or may part, may point, pero not totally bako gabo. Sabi nga ni kato, collective kind of disciplinary actions. Sabi digdi, ang pagdisiplina nga na kan mga akos, piga-embargo na ang mga gamit like cellphone, pero wala na ning pingot. Kaya ito may pingot pa, bago embargo, pingot mo na. May kudot na sa dayuton, dahil mo aram kung saan matama, sa iksan, sa singit, sa talinga, sa pispis. Pero kung yan, wala na. Disiplina na lang.
Sabi kan mga panelist, dapat aramo ang communication o aramo mag-communicate sa aki. Tangani na maaraman mo kung an aki nag-aantabay or nagdadangog or nakukuha ang atensyon mo bilang sarong magurang. Aminon ta po sa dai sa ibang mga magurang, siging dagit, siging taram, siging karata-kata, tigulo ka na kita kan sa to ng mga aki. Ilangan nga si mama ngaya, high blood na naman. Ilangan nga si mama, ta sige ngayang taram, naman niya nasasabutan. Daita po na kukusit. Ha? Yun ang terminology. Daita na kukusit ang tama na paagi. Kung paano sinda tatamaan, paano sinda madangog, paano ta makukuha ang atensyon kan sa tuya ng mga kaaki, sa mga aki, para sa satuya, for us na ma-deliver sa inda kung ano ang gusto tang sabihon. Minsan, tataraman mo ang aki, malaog sa totoong talinga, maluwa sa wala. So bako effective? Day po nagiging epektibo so approach. Wala man po digdi kitamang or kumbaga formula tama manganing makuamong approach. Depende po sa klase kan sa indong aki, depende sa sitwasyon, depende bilang sarong magurang. But you have to make sure na kung ano ang gusto mong ipaabot sa imong aki, kung anong gusto mong taramon sa imong aki, masasabutan ninda, iimation kaninda. Bako po sa pigsasabi ng maluwas sa talinga, sa totoo, malaog sa totoo, maluwas duman sa wala. Daima nagtatatak sa puso, isipan, kaluluwa kan aki. Minsan pag dagdadagit kitang mga magurang, dadagitan tatso aki, kita na so apiktadong plus. Dadagitan tatso aki, ita imbes na kita so magtauning leksyon sa satuya ng mga kaakian, kita na so naapektuhan na high blood o to dinara sa ospital. Na apod kay ini nakikarried away bilang sarong magurang, ano? Nakikarried away kita kan sitwasyon. In fact, ang totoong ang purpose taman sana is maitanos ta ang mga baliko kan sa tuya ng mga kaakian. Ang nangyayari pati kita nagkakabara liko-lugod. How? Papaano ta po nakukuha ang atensyon kan sa tuya ng mga kaakian? Ano po ang approach ta sa pagdidisiplina kan sa tuya ng mga kaakian? Minsan dahil po nagiging effective. Dapat nare-realize taman palan kung nadadangog baya kita, pighihimati baya kita kan sa tuya ng mga kaakian, or nagluluwas lang sa mag-inibong na talinga. Ang adjustment na po kayan sa satuya. May nag-text digdi sa kuya. Una ako ngayon, Domingo ngunyan. Natapag ko na may nagsisermon. May nagsisermon. Diba? Sermon tabi ini para sa mga magurang. Sa Domingo dangon yan. But you have to listen very carefully, tabi. No? Kasi kita baga, bilang sarong magurang, ang gusto ta sa mga kaakian ta maging happy.